บทเรียนที่23ในบทนี้จอห์นบอกเคทว่าเขาต้องการเขียนจดหมายจอห์นจึงขอความช่วยเหลือเรื่องภาษาจากเคทยินดีมากที่ได้ช่วยเหลือจอห์นจงฟังบทสนทนาต่อไปนี้ Kate, I'm going to write a letter. Whom do you want to send it to? I want to send it to my parents. That's great. Could you help me? How to start a letter in English? Just write, Dear parents. ฟังบทสนทนาอีกครั้ง Listen again. Kate, I'm going to write a letter. Whom do you want to send it to? I want to send it to my parents. That's great. Could you help me? How to start a letter in English? Just write, Dear parents. จอห์นกล่าวว่า I'm going to write a letter. Listen. I'm going to write a letter. To write. เขียนฟังและทวนซ้ำอีกครั้ง Listen and repeat. Write. T. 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 It. It. Right. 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 A letter. จดหมาย Er. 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 Der. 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 Let. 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 Letter. ฉันกำลังจะเขียนจดหมาย I'm going to write a letter. I'm going to write a letter. ฉันจะเขียนจดหมาย I will be writing a letter. I will be writing a letter. คุณจะเขียนจดหมายถึงฉันไหม Will you write a letter to me? Will you write a letter to me? ฉันจะเขียนเมื่อฉันถึงบ้าน I will write when I'm home. I will write when I'm home. โรงภาพยนตร์นี้มีชื่อว่า The Black Screen. This cinema is called the black screen. This cinema is called the black screen. คุณชอบสีดำไหม Do you like black? Do you like black? สุนัขของฉันมีสีดำและมันก็มีชื่อว่าเจ้าดำ My dog is black and it's called Black. My dog is black and it's called Black. สุนัขของคุณเป็นสุนัขที่ดีนะ Your dog is nice. Your dog is nice. คุณทำให้ฉันหัวเราะ You made me laugh. You made me laugh. เสื้อโค้ทตัวนี้สีดำ This coat is black. This coat is black. สีดำเหมาะกับฉันไหม Does black fit me? Does black fit me? แน่นอนสีดำเหมาะกับทุกคน Sure, black always fits. Sure, black always fits. สถานที่แห่งนี้แพงไหม Is this place expensive? Is this place expensive? โรงภาพยนตร์นี้แพงไหม Is this cinema expensive? Is this cinema expensive? ฉันหวังว่ามันคงไม่แพงนะ I hope it's not expensive. I hope it's not expensive. ร้านอาหารร้านนี้ราคาแพง This restaurant was expensive.
This restaurant was expensive. พวกเขาขายไวน์ราคาแพงมาก They had very expensive wine. They had very expensive wine. แต่อาหารมีรสชาติอร่อยนะ But they had delicious food. But they had delicious food. ไม่เลย มันไม่แพงเลย No, it's not expensive. No, it's not expensive. ฉันคิดว่ามันมีราคาค่อนข้างถูกนะ I think it's quite cheap. I think it's quite cheap. ฉันหวังว่าโรงภาพยนตร์นี้จะมีราคาค่อนข้างถูกนะ I hope the cinema is quite cheap. I hope the cinema is quite cheap. Whom do you want to send it to? ฟังและทวนซ้ำอีกครั้ง Listen and repeat. คุณต้องการส่งถึงใครหรือ Whom do you want to send it to? คุณสังเกตเห็นการวางคำที่แตกต่างไหมคะ Whom do you want to send it to? To whom? ถึงใคร Whom? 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 Who? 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 Whom? Send. ส่ง Send. And. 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 Say. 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 Sen. Sen. Send. คุณต้องการส่งถึงใครหรือ Whom do you want to send it to? Whom do you want to send it to? คุณต้องการส่งจดหมายฉบับนี้ถึงใคร Whom do you want to send this letter to? Whom do you want to send this letter to? I want to send it to my parents. ฟังอีกครั้ง Listen. My parents. คุณพ่อคุณแม่ของฉัน Parents. คุณพ่อคุณแม่ Parents. Aunts. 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 Pa. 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 Pair. Pair. Parent. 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 Parents. ฉันต้องการส่งมันถึงคุณพ่อคุณแม่ของฉัน I want to send it to my parents. I want to send it to my parents. ฉันต้องการส่งจดหมายสักฉบับถึงพ่อแม่ของฉัน I want to send a letter to my parents. I want to send a letter to my parents. ฉันกำลังส่งจดหมายถึงที่บ้าน หรือสามารถใช้บอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตก็ได้ เช่น ฉันจะส่งจดหมายฉบับหนึ่งถึงที่บ้าน ซึ่งฉันจะส่งอย่างแน่นอน I'm sending a letter home. I'm sending a letter home. คุณชอบเขียนจดหมายหรือไม่ Do you like to write letters? Do you like to write letters? ครับ ค่ะ ฉันชอบมากเลย Yes, I like it very much. Yes, I like it very much. ฉันต้องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ของฉัน
I want to write to my parents. I want to write to my parents. ฉันรักคุณพ่อคุณแม่ของฉัน I love my parents. I love my parents. ฉันส่งจดหมายถึงคุณ I'm sending a letter to you. I'm sending a letter to you. เยี่ยมเลย That's great. That's great. คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม Could you help me? Could you help me? ได้ครับ ค่ะ ฉันสามารถช่วยคุณได้ Yes, I can help you. Yes, I can help you. ฟังตามอีกครั้ง Listen. How to start a letter in English? How to start. แปลว่า เริ่มต้นอย่างไร To start. แปลว่า เริ่ม เริ่มต้น To start. Heart. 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 Tart. Tart. Star. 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 Start. เริ่มต้นอย่างไร How to start. How to start. วิธีการเขียนจดหมายภาษาอังกฤษ เริ่มเขียนอย่างไร How to start a letter in English. How to start a letter in English. ฉันต้องการเขียนจดหมาย1 ฉบับ I want to write a letter. I want to write a letter. ฉันต้องการเขียนจดหมาย แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นการเขียนอย่างไร I want to write a letter and I don't know how to start. I want to write a letter and I don't know how to start. ฉันจะช่วยคุณในการเริ่มเขียนเอง I will help you start. I will help you start. 3 2 1 เริ่มเลย 3, 2, 1, start. เริ่มกินกันเถอะ Let's start eating. Let's start eating. เคทพูดว่า Just write, dear parents. ฟังและทวนซ้ำอีกครั้ง Listen and repeat. Just write. แค่เขียน Just. แค่ เพียงแค่ Just. Ust. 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 Ja. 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 Just right. Dear parents. คุณพ่อคุณแม่ที่รัก Dear parents. Dear. ที่รัก Dear. Ear. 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 D. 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 Dear. เพียงแค่เขียนว่า คุณพ่อคุณแม่ที่รัก Just write, dear parents. Just write, dear parents. ที่รักของฉัน My dear. My dear. เพื่อนที่รัก My dear friend. My dear friend. พี่สาว น้องสาว และพี่ชาย น้องชายที่รัก Dear sister and brother. Dear sister and brother. ฝ่ายหญิงยังคงสนทนาเรื่องจดหมาย จอห์นบอกเคทถึงสิ่งที่เขาต้องการให้เคทเขียน จากนั้นเคทแนะนำให้เขาซื้อสแตมป์ฟังบทสนทนาต่อไปนี้ Listen to this conversation.
What are you going to tell your parents, John? I'm going to write my mother about the park, shops, and the Golden Gate Bridge. And to your father? I'm going to write about cars and restaurants. We have to go to the post office to buy a stamp. Okay, จงฟังบทสนทนาอีกครั้ง listen again. What are you going to tell your parents, John? I'm going to write my mother about the park, shops, and the Golden Gate Bridge. And to your father? I'm going to write about cars and restaurants. We have to go to the post office to buy a stamp. Okay, เคทได้ถามว่า What are you going to tell your parents, John? ฟังและทวนซ้ำอีกครั้ง listen and repeat. To tell your parents. บอกคุณพ่อคุณแม่ของคุณ To tell. บอก แจ้งให้ทราบ Tell. Tell. L. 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 Ta. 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 Tell. คุณจะบอกอะไรแก่คุณพ่อคุณแม่ของคุณ What are you going to tell your parents? What are you going to tell your parents? คุณจะบอกอะไรกับซูซาน What will you tell Susan? What will you tell Susan? จอห์นได้บอกเรื่องนั้นกับฉันแล้ว John told me about that. John told me about that. คุณต้องการบอกฉันไหม Do you want to tell me? Do you want to tell me? บอกฉันมา Tell me. Tell me. โอเค ฉันจะบอกคุณ Okay, I will tell you. Okay, I will tell you. ฉันได้บอกคุณเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นแล้วหรือยัง Did I tell you about that girl? Did I tell you about that girl? ตอบว่า ยังเลย No, you didn't. No, you didn't. เธอบอกว่า เธอเป็นน้องสาวของเขา She told me that she's his sister. She told me that she's his sister. คุณยังจำประโยคที่ถามว่า เขาชื่ออะไรได้หรือไม่คะ What's his name? What's his name? ร้านอาหารร้านนี้ชื่ออะไร What is the name of this restaurant? What is the name of this restaurant? โรงภาพยนตร์นี้มีชื่อว่า This cinema is called the Black Screen. This cinema is called the Black Screen. นี่คือบ้านของฉัน That's my house. That's my house. หากจะพูดว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน ในภาษาอังกฤษพูดอย่างไร Welcome to my house. Welcome to my house. ฉันต้องการชาแก้วใหญ่ I want a big tea. I want a big tea. ใส่น้ำตาลเยอะๆ ภาษาอังกฤษพูดอย่างไร With a big spoon of sugar. With a big spoon of sugar. ฉันไม่ชอบน้ำตาล I don't like sugar. I don't like sugar. มาดูห้องของคุณกัน Come to see your room. Come to see your room. คุณชอบห้องของคุณไหม Do you like your room? Do you like your room? ที่ห้องของคุณมีเตียงใหญ่ไหม Do you have a big bed in your room? Do you have a big bed in your room? ห้องน้ำอยู่ไหน Where is the bathroom? Where is the bathroom? ฉันต้องการโต๊ะตัวเล็กสักตัวไว้ที่ร้านกาแฟ I want a small table in the cafe.
I want a small table in the cafe. โต๊ะตัวนั้นวางอยู่ข้างๆเตียง The table is next to the bed. The table is next to the bed. ฉันจะไม่กลับบ้าน I'm not going home. I'm not going home. คุณกำลังจะไปไหน Where are you going? Where are you going? หากต้องการบอกว่า ฉันกำลังจะไปร้านกาแฟ I'm going to the cafe. I'm going to the cafe. จอห์นพูดว่า I'm going to write my mother about the park, shops, and the Golden Gate Bridge. I'm going to write my mother. ฉันกำลังจะเขียนจดหมายถึงคุณแม่ของฉัน My mother. Mother. คุณแม่ แม่ มารดา Mother. Er. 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 There. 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 Ma. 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 Mother. คำว่า Mother. เป็นทางการกว่า Mom. ซึ่งในการสนทนาพูดคุยทั่วๆไป เราสามารถใช้คำว่า Mom. แทนได้เช่นกัน ฉันจะเขียนจดหมายถึงคุณแม่ของฉัน I'm going to write my mother. I'm going to write my mother. ฉันจะเขียนจดหมายถึงคุณแม่ เล่าถึงสวนสาธารณะ ร้านค้าต่างๆ และสะพานโกลเด้นเกตด้วย I'm going to write my mother about the park, shops, and the Golden Gate Bridge. I'm going to write my mother about the park, shops, and the Golden Gate Bridge. And to your father? Father, คุณพ่อ father. Er. There. There. Fa. Father. คำว่า Father. เป็นคำทางการกว่า Dad. ซึ่งในการสนทนาพูดคุยทั่วๆไป เราสามารถใช้คำว่า Dad. แทนได้เช่นกัน แล้วถึงคุณพ่อของคุณล่ะ And to your father? And to your father? ฉันรักคุณพ่อคุณแม่ของฉัน I love mom and dad. I love mom and dad. ฉันมีคุณแม่ คุณพ่อ และน้องสาว I have mom, dad, and sister. I have mom, dad, and sister. คุณแม่และน้องสาวของฉันชอบช้อปปิ้ง My mom and sister like to shop. My mom and sister like to shop. และฉันจะเขียนถึงคุณพ่อของฉันเกี่ยวกับร้านอาหาร And I will write to my dad about restaurants. And I will write to my dad about restaurants. ฉันจะเขียนเกี่ยวกับรถยนต์และร้านอาหาร ฟังและทวนซ้ำอีกครั้ง Listen and repeat. I'm going to write about cars and restaurants. I'm going to write about cars and restaurants. About cars. เกี่ยวกับรถยนต์ Cars. รถยนต์ Are. Are. Ours. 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 Car. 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 Cars. ฉันจะเขียนเกี่ยวกับรถยนต์ I'm going to write about cars.
I'm going to write about cars. ฉันจะเขียนเกี่ยวกับรถยนต์อเมริกันคันใหญ่ I will write about big American cars. I will write about big American cars. เขามีรถคันเล็กอยู่1 คัน He has a small car. He has a small car. ฉันไม่สนใจเกี่ยวกับรถยนต์ I'm not into cars. I'm not into cars. เขามีรถราคาแพงถึง3 คัน He has 3 expensive cars. He has 3 expensive cars. ในช่วงท้ายของบทสนทนาเคทเสริมว่า We have to go to the post office to buy a stamp. หมายความว่าอย่างไร ฟังตาม Listen. We have to go to the post office. เราต้องไปที่ทำการไปรษณีย์ The post office. ที่ทำการไปรษณีย์ Post. Ost. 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 Paw. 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 Post. Office. Is. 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 Fe. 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 Off. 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 Office. To buy a stamp. เพื่อซื้อสแตมป์ A stamp. สแตมป์ Stamp. Amp. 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 Star. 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 Stamp. เราต้องไปที่ทำการไปรษณีย์เพื่อซื้อสแตมป์ We have to go to the post office to buy a stamp. We have to go to the post office to buy a stamp. ฉันจะส่งจดหมายฉบับนี้ที่ที่ทำการไปรษณีย์ We will send the letter at the post office. We will send the letter at the post office. จดหมายติดสแตมป์ A letter with a stamp. A letter with a stamp. ในบทนี้ได้กล่าวถึงจดหมายและที่ทำการไปรษณีย์ตอนนี้ถึงเวลาของการทวนคำศัพท์ใหม่ๆที่เราเรียนกันในวันนี้แล้ว To write. เขียน To write. Letter. จดหมาย Letter. To whom? ถึงใคร To whom? Send. ส่ง Send. Parents. คุณพ่อคุณแม่ Parents. To start. เริ่มต้น To start. Just. เพียงแค่ แค่ Just. Dear. ที่เคารพ ที่รัก Dear. To tell. บอก แจ้งให้ทราบ บอกเล่าเรื่องราว To tell. Mother. คุณแม่ Mother. Father. คุณพ่อ Father. Cars. รถยนต์ Cars. Post office. ที่ทำการไปรษณีย์ Post office.
stamp, สแตมป์ stamp.